Mbiamono abararia na inche ntagete gosegeta abantu baito be county ya Nyamira ng'akera omonto tigakora emeremo. Despite emechandero ororo okoremerwa akere enchera tiga bateme kera omonto akore egento egeke nkekeramokonye anyore ebesa naende anyore endagera. Nabo bagokora chiproject chinsinini buna ogotuga eng'ombe ogotuga embori nonya na ogotuga enkoko ebi nabio ebinto birakoreka iga aria na oboremi boke igo okonyora endagera buna echae nabo igo ebituma na eching'ende. Koreng'ana na okobori kwago igoro ya abakori abarai bare office ya eserikari yaito ya county ya Nyamira nabere ngobasemia naende nabatebirie amatuko amange ng'a ntotagete abanainchi bakorerwa egasi eyere engiya. Nabo totagete abanainchi banyore services tari general services chioka lakini naende babe guided buna ninki barakore erinde obogima bwabo bonyare koba obuya banyore endagera bakobeka emesa naende banyore school fees ya abana ase eng'encho eri nari toranyore future ase abanto baito be county ya Nyamira. Iga eserikari yaito nabo tokoba encourage bakore egasi naende barende erinde abanto tibabaisa goaka eriogi riabeire rinyinge naende ebinto ebi bikonya kobwatiwa ime iga aria kera etageka ase eng'encho ya obotutukanu ase ogokora emeremo bwabo tiga babe straighten bakore egasi eye rende onge eya abanainchi bakogokera na intwe tonyara konyora amatunda a devolution. Are na ogokora siasa nobwenerete gokorera abanto bao baria bagochorete egasi naende tari baria bagochorete boka ekero gwasoire office nigo ore governor gose omorai bwa abanto bonsi baria baagete chikura nanya baria batagetie ekiagera abana mbaroro. Igo eria abanto baito banyare kogoka goika onyare gokora egasi eyere engiya naende obe transparent obe accountable ase bare. Onya kobwata oboremero batebi tobwati besa naende ng'ai gwachira chibesa chiria okoewa korwa ase eserikari na chiria okorusia ase ebango ase abanainchi.